Ya, Putra Hijrah Kamboja, mana suaranya? Baik Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, ini dia peserta selanjutnya atas nama Putra Hijrah Kamboja. Baik, dan selanjutnya kami persilakan kepada Putra Hijrah Kamboja untuk meluncur hingga ke garis finish. Iya, untuk Putra Hijrah Kamboja kami persilakan untuk berangkat dan selamat jalan. Betul, dan tentunya kami membawa kepada penonton yang memiliki putra atau putri di atas patung kapal sapi mau diturunkan agar tidak terjatuh. Selanjutnya kami persilakan kepada Putra Hijrah Kamboja untuk melaju. Iya, sambil jalan Ke depan dipandu hingga ke garis oleh finish. Bapak Angga.
Iya, sambil melanjutkan perjalanan, sambil menikmati beberapa alunan-alunan yang dibawakan oleh putra Hidra Kamboja. Selamat jalan. Baik, dipersilakan kepada putra Hijrah Kamboja untuk meluncur hingga ke garis finish. Hati-hati di jalan. Baik, dan tentunya kami informasikan kepada Bapak Ibu penonton dan Mas yang merasa menemukan kontak vario dengan gantungan kunci sumber alat bisa mengembalikannya ke panitia di panggung. Terima kasih. Iya, baik. Wow, luar biasa sekali Mas Wahyu ya. Baru Iya. saja putra Kamboja sangat antusias meramaikan. Di malam hari ini Betul. di Parade Daun Dugdug Sampang Betul. 2024 Hati-hati di jalan untuk PH Kamboja. atau putra Hidra Kamboja. Iya. Yuk selanjutnya.
peserta terakhir dan pamungkas malam hari ini tak kendur pimpinan dari Haji Muhammad Sarifuddin Rukun Jaya tak kendur. Ya, selamat jalan, selamat sampai tujuan. Sampai jumpa di gelombang yang sama. Gelombang yang sama. Baik. Hati-hati di jalan untuk tak kendur. Ayo, sebelum nanti dari pihak tim